Samba nan lamak tu, tu yo jariangnyo ko ndak patai. Ma ado samba nan lamak selain itu, urang pambukak salero makan tu mah, rang. Apolagi kalio jariang tu. Nyo cek cari se jariang. WC yo gariang deh stek mah, tapi nak wa doh. No problem, it's okay aja. Ya, namanya makan jaring sama petai jo agak busuk angok kita secara gitu kan. No problem, it's okay aja itu. Because rasanya kan lamak juga digoreng, dikalio, digulai, dicampur pucuak Parancis ketek onde mande bacik cari raso itu mah, rang. Aduh lai. Lado kini yo memang agak maha mah, sampai 50 ribu lado patang ko urang bali sakilo mah. Paniang den, baa lo lah makan dak jo lado rang. Dapek aka den patang ko kan. Den bali lado giliang agak 5 ribu kan, den dadar talua ciek. Tu lah lamak tu mah, no problem, it's okay aja. Bagi saya, makan itu sumbarang aja sambalnya, no problem gitu. Yang penting ada lado, kalau nggak ada lado, ndak terlulur nasi itu sama saya itu. Kalau ndak ada lado, ya digiling aja. Kalau nggak ada lado, digiling sendiri kan bisa itu. Pokoknya makan itu harus ada lado, kalau nggak ada lado, nggak bisa saya. Aden jujur sajo, dang, kalau makan jo sendok tu mah, baa lah yo, kurang lasuah se raso tu nyo. Lamak lah makan jo tangan lah nyo. Bisa awak galimang-galimangan lado itu kan. Batambuah-tambuah makan. Saya sekarang kan di rantau orang ini, adalah uang saya untuk beli-membeli ini, dang. Tapi kalau mau dibeli, apa juga yang mau dibeli, salero ini ndak bisa didustai gitu kan. Ya memang masakan Minang juga yang enak gitu. Apalagi samba amak wak surang gitu, bacik carik se je den. Ndak ado tandiangnyo doh. Bialah lado se rang, tapi amak wak mambuek gitu. Lamak se mah, no problem, it's okay aja gitu. Pokok samba amak wak nan paliang lamak gitu.